Prezidente kompañeiru partidu CNRT Miguel Manetelu hamutuk ho Sekretáriu Jerál Francisco Kalbuadi Lay hala'o inaugurasaun ba kampu futsal iha Balibar, Postu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Serimónia inaugurasaun ne'e hala'o iha sede suku Balibar, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili, kuarta-feira, loron 31 fulan Maiu tinan 2023. Prezidente kompañeiru partidu CNRT, Miguel Manetelu informa, ida-ne'e hanesan servisu voluntáriu husi joven xefe suku hamutuk ho kompañeiru sira partidu CNRT nian finaliza servisu kampu futsal ida-ne'e. Ne'e mós para tanba ne'e la'ós kompañeiru. Servisu voluntáriu husi ita-nia joven, lidera husi xefe suku, ho ita-nia kompañeiru sira husi partidu nian mai ini, servisu hodi finaliza kampu ne'e. Tanba ne'e maka hanesan ha'u hatete. Fatin ne'e, espasu ida-ne'e espasu públiku. Fatin iha sede suku ne'e oin. Tanba ne'e mak oin mensajen importante ne'e katak loos duni, maske rekursu ne'ebé lori hadi'a kampu ne'e mai husi partidu, maibé kampu ida-ne'e entrega ba populasaun sira, liuliu joven sira iha Balibar. Tanba espasu ne'e espasu públiku. Ema, CNRT, joven sira, CNRT labele hatete katak kampu ne'e ami-nian, lae. Ida-ne'e, nia líderes komunitáriu, nia maka lidera prosesu konstrusaun, hotu ona, ita entrega, ohin entrega ba suku. Tanba ne'e ema hotu bele asesu. Iha fatin hanesan xefe suku Balibar Afonso Pereira haktuir iha kampu futsal ida-ne'e bele ona fasilita joven sira husi suku Balibar nian hala'o atividade desportu ruma iha kampu refere. Aleinde ne'e, kampu ida-ne'e bele mós uza sai fatin ba enkontru no mós atividade balun tan husi nasionál mai bele uza de'it kampu ne'e. Iha duni rezultadu ne'ebé ke di'ak, ne'e ami bele uza ba ami-nia oan sira, no mós ba atividade sira ne'ebé suku Balibar enfrenta, iha atividade importante ami bele uza ne'e para hanesan fatin ba enkontru ruma, no mós iha atividade ne'ebé ke presiza husi nasionál mai ami uza ne'e mós hanesan fatin públiku ida ba suku Balibar, atu ne'e bele uza ba. Di'ak, hanesan suku garantidu kampu ne'e ba futuru. Ami garantidu katak, ami asegura nia di'ak to'o ba futuru ne'ebé ke tinan 10 ka ne'e mai para ita-nia oan sira bele utiliza ho di'ak, atu ne'e ba futuru ne'ebé ami garantia katak lapangan ne'e sila ami asal matan. No partisipa iha serimónia inaugurasaun kampu futsal ne'e maka Sekretáriu Jerál Partidu CNRT no mós komunidade husi suku Balibar, konvidadu seluk tan. Reportajen Nobai Magno, Robinson Mandan, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.